Carla De Nule, Carla De Nule, Carla De Nule, una delle voci più belle del panorama isolano, una voce calda e coinvolgente per rileggere le nostre grandi tradizioni musicali in chiave moderna. Procura de moderare barone sa tirannia chi si no profit a mie torrades a pes in terra Procura de moderare barone sa tirannia chi si no profit a mie torrades a pes in terra Declarade già sa gherra contra de sa prepotenzia contra de sa prepotenzia contra de sa prepotenzia contra de sa prepotenzia Sora chi no ti do chi no Carla ti De Nule, il nuovo disco, il nuovo spettacolo. Tutti i balli più famosi dell'isola con arrangiamenti imperdibili. Un nuovo modo per far saltare, cantare e ballare le vostre piazze. Il calore e l'energia del nuovo spettacolo però non può rinunciare alle emozioni e alle atmosfere che Carla da sempre ha saputo regalarci con i grandi classici e le sue canzoni.